Shvngbe kaq svng pàmvrá yalvbán nø Pentecost shànshér pvlàcè lashì daqì we bwe lvbán wa nár svng tuq rashaq we íe. Yalvbán høq roqgàrshaq we Gvray jejú kaq svng oqà wàí. Yalvbán tashìlv́m Gvray mòngkà ciqrì nø 1 tut Dvzv́r 2 tut 1 ciq kèní 11 ciq, 2 tut 1 Korintu 12 tut 3 ciq kèní 7 ciq, 12 ciq kèní 13 ciq høq tashìlv́m wàí. 3 tut Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 19 ciq kèní 23 ciq høq tashàì nø yalvbán vdòng taq pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè vnvm vchvng ma zun bwe nvng shànshér pvlàcè lashì daq we bwe nø gvzà màcvr. Wedø ínìgø ang dvjø̀m gvzà v̄le. Pentecost wa we nø kv́mnøt dvngò vchvk mvdø̀ng í we zun bwe wa dvngì 50 yaq tuq we nv̀mlat angni wa we ang dvjø̀m íe. Wedø nø Gvray nvng Israel vsvngrì svng Sinai shìgòng taq Gvray dvkv́mkà 10 lòng dvkv́m we angni svng dvdvm vjv́nglv́m nvng zun bwe mèpvng v́mlv́m dvyø̀ rvkor dvngì vmshv́l v́m bwe waò nø dvbù we angni gø íe. Shànshér pvlàcè lashì daq we bwe dini nø nøngmaq Gvray nvng vsvngrì vrá dvkvt dvkv́m we bwe angni tiqni gø íe. Kàngpè Yesuò ang shvwi nvng wurgáng mvdv̀mø gønshaq dvbúmshì bøi we ínìgø shànshér pvlàcè nø coqcv́nrì mvdv̀mø lashì daqì angni taqkèní jor nònggùn lú nò we íe. Nøngmaq dvpvt lv̀ngdø̀m taq Pentecost nø vmshv́l v́m bwe í nø ring vtvng pǿ vtvng we dvyø̀ rvkollv́m nø pvlàcèrì íe wa lòng svng dvdvmlv́m wàí. Kàngpè Yesu zunná mì mèpvng coqcv́nrì mvdv̀mø ang góng dvtv̄nshì nø nv̀mlat angshv́r dvyø̀ angshv́r í we shànshér pvlàcè svng vtō lú nò rvt angmaq svng dvshv̀n dvshérò nø mòngzv̀l we nvng nøt dvbùlv́m zíòe. We angshí angwvtrì nø shànshér pvlàcè lashì daq we bwe angni taq coqcv́n Piterí mòngkà dvsha ngò taqkèní vsvng 3000 gǿ døp rvcv́ngcèrì í ráì we nv̀mlat angshv́r angshí angwvt svng yv́ng lúnshìe. We angshí angwvtrì nø dèni nøngmaq bv̀n rvtø̀ høq Kàngpè Yesu svng kv́mì rvt shìnìgø Gvrayò móngdàn dvyø̀ shøprà vzá taq rvkollv́m í daqe. Shànshér pvlàcèí zi we nv̀mlat angshí angwvtrì nø mvrà chutna we dang íe. Kàngpè Yesuí coqcv́nrì svng shø̀nò we kà nø namaqí kagǿ svng mvrà èchutna nìnø ang mvrà nø vchutshaq ív̄me. Namaqí kagǿ mvrà mèzāānøng nìnø wegǿ mvrà nø v́ldv̀ng wae wa nø Yohan dvbùshv̀ng 20 tut 23 ciq taq wae. Yakà nø shvngø̀mré tiq lòng í wa mvrà chutnv́m vmíng vkv́ng vya v̄le wa dvtan we lòng svng gø yv́ng lúnshìe. Ya jø̀mciq nø shvngōrshì we dvgá shvngø̀mrérì svng shvngøt mvyǿ rvt ya jø̀mciq mòngkà vdòng taq vl gvzá vpǿ we shvngøt dvtú kàrì svng vnáò we rì svng shvngøt we íe. Vsvng tiq gǿ nvrø̀m vdòng taq vl màshvla mvgvm we mvrà wa we nøtrì svng shànshér pvlàcèí dvshv̀n dvshéròe. Coqcv́nrì svrē weí bv́ngkà chitshì nø vl yv́ng shànshér pvlàcè vtō lún bǿà kèní gvlàng daq mòngkà dvshvng lúnòe. Shànshér pvlàcè nø vsvng vrv̀mò mòngzv̀l we nvng nøt dvbùlv́m dang svng zí lúnòe. Mvrà màvlá mì kvt nøt màrv́m nø vzi vrùng wa we nøt dvshàlv́m nøt yòr nøt cv̀mlv́m shvngbe vmvngv̄me. Angmaq nøtshø̀m dvbùlv́m svng kagǿ í gø tìn gvyaq lúnlv́m mví. Shànshér pvlàcè angshí mv̀ng nø shóng nøt, dvbù nøt, mòngzv̀l nøt, nøt yv̄ng nøt, mvkuk dvdí nøt, nøt shvlá nøt, nøt tǿng kv́m vrv̄m nøt, kv́m nøt vdè góng øp dv́ngshì we yarì íe. Yadv́ng pv̀n svng vgv́mò we dvrá nø tiq lòng gø màvl. Galatia 5 tut 22 ciq taq yv́ng lúnshìe. Mòngkà ní tut taq dvzv́r Poloí Kàngpè Yesu svng vgō gà lò nø góng tiq lòng wa í we shvngø̀mré rvcv́ngcèrì svng shànshér pvlàcèí dvshvt dvtú nø vhv́ng vlúnlv́m gø̀nshaq jejú wa shvngøt we íe. Rvtnø Pentekost shànshér pvlàcè lashì daqì we bóy angni svng shvngø̀mré gà lò we bvtde angni wae. Shànshér pvlàcè nø shvngø̀mré taq gø vsvng vgǿ vrv̄m mvdv̀mø bv̀nlì wae. Nøngmaq nø ang dvgv̀ngrì íshà rvt ang rø ang bø vcvtlv́m vshǿngv́m nìnø svmií dvkvt nò nø shìlv́m wa íshàe. Shànshér pvlàcè svng kaq gǿí gø angkvng wá mvlúnshì kàngpè Yesu svng cøpnøt nír røtshìlv́m wa wàí. Vrá nø nv̀mbø̀ng svng kagǿí gø angkvng wá mvlúnshì dø shànshér pvlàcè svng kagǿí gø angkvng wá mvlúnshì wa kà íe. Nv̀mbø̀ng nø v̄le, nv̀mbø̀ng nø ang wá mvyǿ yv́ng svng wa nø angshaq svng nàí ètáò we ínìgø kayv́ng kèní wa ráì we nvng kayv́ng svng wavm we nø mèsháò. Pvlàcèí vgv́rshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welòng døni íe wa nø Yohan dvbùshv̀ng 3 tut 8 ciq taq yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè vnvm chvngmaq shànshér pvlàcèí nø ngv̀nshà rì svng gvyaqò dá ngí vsvng rì svng nø gvrayò chø̀mdøng í we shvngø̀mré vdòng taq mòngzø̀l dø mvngū v́l zv́rshàe. Nøngmaq shvngbeò vpè í we gvray svng kaq shúngshìlv́m nvng gvrayò angcǿ angcèrì íshà we vsvng shvngbe svng vnvm vchvng shóngnøt v́l dvzv́l we íe. Pentekos shànshér pvlàcè lashì daqì we bwéni taq vchvk mvdø̀ng nø shvngø̀mré vdòng taq vrv́m vrálv́m cø̀mcaq mòngzø̀llv́m dvpvt dvzaqshìlv́m wàí. Gvray mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.